Ani mo hingke sosol jomatia ang telemura hotre kamini ok sane saka ani kisa feedback ronai ang ke khoroksa foji jini je bobagrani je kok samung dofani hamkhrai thanchani mari ni je kok samna ang hamjagoi daktino ang pension paikya tamoni bangai ang fojigo kaham kurang ke thangmani ang hanai tewasya ani yak kung kaham kurang ke ang pirogui mafimani kipli mafimani bangai ang tewasya dofani bangai sacrifice kani ang wan sumani piaba ang first dofani engai sacrifice kani joraka maka Delhi pedaliat belai kena ojorau ang khas rangja haipun tinang belai kena dukhonang ang masao Delhi pedal yatra hanoi bobagra David Morasino je babe class khlaigai boni hathiar kaisa talwar snagai raja te senapotini samung je bonok khlairogoi Delhi pedal yatra hormani abo ang je samung to belai ne kahamno punukha phiaba je tatal dalar sawoi dofano sasara phnangmani abo belai kheno bol dofano abo to emotional blackmail khlaigai chini dofano sasara phnangmani mukti bubu kungti bubu khlaigai iko jab chini papi to papi please come here je chini dofano je abo to ke je thokong mung rikata abo belai khena wan ma sangsani ko thanchani mari hunai bulen sawo phiaba ro kuno thanchani mari nukjai ya priya kaisa go no walai mung kesing kerai belai khena problem no tegi jing dili thalai kha kuno mathai krei dala thokong mung sara dofhani mungtei je political mileage nagani bangisi jotto borok thang baro jonan bising o 13 jana bisingo ang khorok sano gobei sasani hunai dofani hunai wansogui thangnai ang khorok sano engi mano bapi bo ang hakino dofani hunai thangbobo hani bangno botai waisa haina haina chini barote jona BJP bo joining di ang bonsa singa dina tongmani peba an kisa communication gap thangkha Shillonga ani personal samuni bangai chikonsa ani business close to Shillonga o samuni bangai ang thamuni bangai kisa kesar mazro communication gap thangkha tei ang dofharono umno ko kusagani musungu bobagrata okay kahamno phiaba je tipra mothani engui je leader honi neta honi pasana rok thungpro dalar thungproi no manthai kri hani baine ang chini tipra hani dofharono ang koigui khulumoi request khlai sagani musungu boito ta khaidi tipra mothano dofhano phalei borok nijini saising political mileage nagni bangsi dilini philo phakai kene borok crore tekani borok tlang thang chini manthai krei sudu tripura motha khlaigai neta hani tonai ron kaisi hamkhrai chini public roni bangi kono krei nothing mungsa phane krei zero hani bangine tabogni election chini dara no jottono tripura ha gnangai chini solo mani pulimpuni jotto ta khokpote bokhok sona ang request khlaiga chini dara no jotto no one chance jora ready tipra mothade chini borok dogni bangai hamkhraini lam singsa sani lam hamkhraini lam tlangma tei chini dara BJP ni bisingtei chini da rajesh de hamkhraini bisingtei tebul lama ka hamtlangma aboni rok phangpake olonugima hani bangni jotto tipra sarano ang koyo chini dara no jotto no budrigai keplai ke pas khai talia belai kene BJP na budrogoi jotto no chini dara no pas khai di dopha chini dopha rok poito ta khai di ki dopha yok samung phu dopha ni hamkhrai phu tama kwangma political kok sanai rok no mung saphane poito ta khai tama hingke Delhi pedal yatra okaisa thoko yatra si thokai yatra tana ekdom 100% thoko yatra si tamani bangai nini minister kwama to MLA kwama to boni kaka Vishnu tongo jaga
Governor Bibse Tongo MP Tanum Bangi Bodi Morosina Abu Ticket Hatia Sanagi Bapti Muslim Kaka Dopana Biang ni Pan Paka Angtoli Pan Kuri Abu Klainani Hanum Bangi Joto Takubu Sun Angkoigo Takaini EDC Nirbasono BJP Sorkarno EDC go Sorkar Gotun Klage Chini Unnoti Development System Sekamang Klainai Greta Tipran Biang ni Sopainai Baiki Manai Exopos Manai Bonus sigang kisung sajana kene nuzana kere kere chung rang pressure tonai chini bro table bikhari ingui de chung hakene ma tonai ang acceptable ya o chorano hain bangai chung joto no BJP no board rogoi pass khai gai grak lagi chini BJP ne sarkar sathung hoino ang joto tipa hani dakute boksuna ang koijar joto na hambai ani sai to kena kadi ei pokhaisa ani samani jajak no khaikiba nirok tipa hani joto do pharo yasagui na joto na hambai thank you